Nirok tabuk dabi ta. Omo ang tini ta authority o sobo sanai. Borok somoi naidi hwnmani ba. So ang o kokno ma sao ba. Kisa jora sao ta sir. Jora, he. Ang jora sa mane borok bo ano sao jora naidi. Hingke borok ang sak decision bai ta. Ang borokno jogajog khe ang jora rodi ang saraya. Saraya do. Je authority je hwnmani khe authority no ano je sao kisa jora nairwkdi. Bo public to phainai, haible. Jora chwng sal bwswk jora naisingno. Bono no borok bwswk jora twibo naina ang oro jora naidi si hwnle na. Ang oro dokoba 1 mas, kom somoy mo 5 din, joto to kom somoy mane he. Omo joto to kom somoy no ang bisas khaio. Office ni samung bwla omo tono jotono kirima songsa omo hai bwla. Kintu oro jani somoi ni sathe pata. Chwng tabuk Romaya ko sir, romaya ko, chwng nai tongmani ko chwng, he, chwng check up, chwng kaisa khe kaisa khai ko sir, man le aigin he, rok sama rok khna dilang hwnwi do. Somoi ni bepar mane chwng samung khaiyani o borok. Borok abo omo hai khe rodi. Abo chwng sunar paising roi tongo. Omo hai khe khaidi kok bana. Omo hai khe nirok khaidi hwnkhe hai khe. Chwng tini omo hai khe khaidi hwnkhe chwng khaya se na khe. Kisa bo chini bo somoi nang phiyok nai. Somoi rwnai sir, somoi bahai ni sir. Bono no somoi. Koi din sir? Koi din somoi nang. Koi din somoi mane bono la nang saklai bo se mai khe bono manai ba somoi naidi. Bujang mani kok nung masa ba ang 5 din, 3 din fix da. Romaya. Anumanik sir, anumanik koi din? Anumanik borok no ba aswk wngya ba authority no swnai. Sir. Kisu to phainai le. Aro besi, 5 din. 5 din ya, to 1 sapta ni bising kisu phainai. Reading hi sir nwng to sa sai tongo bar bar reading, reading hi. Hingke o reading le chwng de bul khai na nirok de bul khai? Chwng khai. Nirok khai na bole, hingke nirok solution khai de. Ei bulер masunda আমরা মাথা নিব কেন? এই ভুলের মাসুল আমরা কেন মাথা পাততে নিব? Reading bul mane reading ni meter kintu thik khe ta meter hingke no meter to thik ase. Meter, meter, 1 sapta na, 2 sapta meter, meter, meter bul khai. Je borok bul khai. Mane bul khai. Borok to sakno department ni borok. Chini bono sakha bre. Chini department borok bul khai. Borok bul khai mane bang omai. Somoi rw laisni ta. Aro 2 sapta time rw. Ani বৃহত্তর নাই তা। ঠিক আছে। Hake khaili sidi. Soi ni, soi format. Chwng bo naisingnai, kintu chini naisingmani to chini tei kaisa tongo, pura billing off mangnai hai se. Je hingke taisa dona ta bo hai hingke. Off mangnai. Billing mangnai hai se keno, due Apatoto billing off kore hai se. Pura billing si off mangnai hai se. Je solution wngya sai. Je solution wngya. Hingke taisa dos na ta hai hingke to. Hingke sam cholai se. Noni kok nang sanai. Jeta nironi je omai problem, bo phano ang bono Sir, omo to kaisa kai. Omo nironi problem stop problem je borok no stop khaigradi. Hingke borok tei alka tabuk sanai jotoni bangwi phano je tam nironi bepar tei ang tam nironi kok sanai. Billing stop khaidi. Chwng hai mase ang bono no sai income baha khe no 2 lakh. Sa phano je oroni billing yano phano khaidi bo abono ba khaidi. Birat si phai lo, abo oro gari. He alkayo. Chama nung masa komo kari sama pura roi tong le. Oro office. Je tamo, je problem, je tamo kwtal je billing. Borok no off khaidi, ang tomo information bai rwnai. Do, sir, khai. Rohonai tani bai. Je nirok samano ba rohonai. Kwtal bai kwcham bai se, kwtal bai kwcham. Kwtal bai kwcham bai se. Kwtal bai kwcham bai khe. Swbale oro kwtal, swbale kwcham. Tamo, tamo, he, bono, bono lang, tak twi sanai, kwtal bai kwcham. Tani bono naro, bono naro, meter swba, swba naro, kwtal tani bono siya khanai ba. Borok bono khe borok siya, borok siya. Chwng je jaga o. Chwng si siya, borok to sino, bono to chwng mano. Chwng ba stogit khai. Chwng kila, kila no sang bill tayang. Current bill si ta. Tabo ba, tabo ba ang thangwi phano ang billing pa ang ani nije phano se tabo oro kolom kai se oyang digini feeder haya ko se tulsira. Se wanjwi ba se. Ai ni bang bill tamo nai. Sari su ko. Nwng omono soide, soide tma soya hingke receipt ta khaidi, soila hingke le pura billing off sinai hai si nwng soi rojak nai ro. O ba je nwng demand no soi ba receipt khai bla kiba. Demand receipt khai mane to, receipt khai mane to bill pura off nai. Demand hai pore ya ke soi ta ro di ko. Billing se off. Ha kotha kotha no jel so nai hinde sir su ta pore nai gra di. Pore ta sir ka pore ta. Je aswk bul ba, aswk bo swng nai kahini ba. Ani bwkha bisas ni bai no. Sir, chwngbo bisas hani bagwi hai problem. Chwngbo bisas khaiwi no, koyek din solution wngya sak bill ta nalai di ta tuma problem wngya ba. 5-6 din wngya problem wngya ba. Norok joto dorong no, borok ni bang tei. Ba 2 sapta ni bang ba sir, norok cover khai manai ble. নতুন পুরান কেডা বিল দিছে, কেডা দিছে, আমরা এদিন দেখে লাভ নাই তো, পুরা স্থগিত থাকুক, যতক্ষণ সলিউশন না হোক, শেষ। দরকার নাকি 1 মাস সময়। Recent receipt bill due date the showing is wait. Bo ang khe tei problem khaini to. Hai ni pura off, billing off ma. Chini sengkrai pai khe tei tei alka phai phi mane tei alka. Ai ke dorkar nang office pas bondo pas ma tonglai gra sna. Pura kila current kiri kiri. Sara elaka bondo. Kila current sna. Sang sang ya ke sana kila current sa tar hodi si. Bondo ala di. Bejal kiri. Obono ba ta nironi je demand ta dale ko. Ang to authority o si roi rohor manai ba billing stop no to tamni ni demand. Bon le, bon le ang tak omaya kintu o je nironi je aswk problem ni bill. Boni solution ni bangsi. Ang romao je nirok oro swimani dale. Kila o oro jaga, kila area o bill si stop khaidi. Hebe na? Bono la, bono ang, bono ang romaya khana. Nwng as a officer hisabe sadi je authority o sadi ang bill ma khailiyo. Borok se phailiya, sai rwdi ta pai hamla. Borok phailiya mane to billing stop na. Borok phailiya mane. Koi bills phailiya hi sai. Oro jaga bill khailiya to bill khailiya mane nirok khaio, ang khaio. Nirok to bill roi roho. Je nirok ni batano. Mane bill je rok phainai si. Haikhe problem mani pore. Ani yago, ani yago ang tabo oro do. Oro deputation ni ta, deputation receive copy receive ang se soina sinai. Sede. Gen billing off de khailiya tma. Bono ani power tongwi sang ta nono sai rw mani. Bo ayang saka. He, bo saka wala jano khodi. Ang oro suinai. Deputation receive copy receive ma suisinai. Receive ni suidi ko. He, receive. Mane omo u omo to borok nang sahonai ble. Borok tabuk ang tak sawani o. Billing stop khaidi. Hebe na? Omo ang hai to je billing stop khaidi ang homaya. Abo nang hai hom hai baksa. Le. Abo to oro suijak si tongo. Bo se ble me. Bo se khaimai eke to star rodi hwnkhe ba ang to oro roliya ta. Ang bill. Ang omo ekla roya. Jalo saro hwnkhe na bo ekla roya. He, bo to ma sahonai ble nwng bo. Ari nirok ni suijak no ba ang ta through soro. Ang oro nirok no omo ang receive khaimani mane. Nirok je rok phaimani no ang narwkla ha. Acha, acha. Narwkla ha. Mane busu jate authority o ang sawani. Ulai public ni demand omo ha. Nini dara hoite se kuchugo sokre ble sa. Ba bo se ble. Omo accept khaiyani ble. Mabla ma khainai bo. Problem solution khai bikhe ta khaidi bo ang le khai somoi sina di se dan khaimai kan receive khaidi khainai na blang bo. Omo hai ta ang ma. Receive khaidi. Receive to ma khainai solution ni lama. Omo nirok ni demand. Bono. Bono thangnai ha ble. Bo.